Ya. Assalamualaikum, kembali lagi ke channel Ibu Tom Yam. Hari ini saya mau buat menu simple ayam KFC menggunakan tepung terigu alias tepung gandum. Mari ikutin teman-teman. Ini dia bahan-bahannya. 3 ketul. Ada tepung terigu. Tepung tepung roti lah, tepung roti. Mana bono tepung? Tak. Yang lagi? Ada air, ada bawang putih dengan jahe. Itu saja. Itu minyak goreng. Ini aja bahan-bahannya. Mari teman-teman ikuti saya. Sesudah itu kita baluri dulu dengan bawang putih. Kalau nak lebih sedap lagi teman-teman, dia diperap dulu entah 2 jam, 3 jam. Kalau saya ini tak ada waktu nak perap-perap. Sebab ini anak-anak kilang masuk. Disinilah kesempatan kita mau makan, mau masak. Sesudah itu kita letakkan dulu garam. Lalu dengan garam dengan penyedap rasa. Biar merata, supaya merata kita macam ini buat ayam. Supaya bumbu-bumbunya masuk ke dalam, teman-teman ya. Bungkus. Dapat dulu bang, matiin dulu. Udah, lagi membuat mau buat video, masuklah teman-teman. Anak-anak kilang mau bungkus ayam paprik buah. Ikuti saya teman-teman. Yang itu hanya ada itu tengoknya Pak. Bawang putih, Daun limau. dan limau. Goreng teman-teman ya. Kita tumis sekali dengan ada wortel, kubis, kacang panjang teman-teman ya. Yaitu sambal belacan ini kering, sebab itu pakcik itu dia suka pedas. Masukkan air. Nah, ditambah koin juga. Potong 2
Ajis 1, gula 2, siram 2, sos 2. Oke, kan. Itu dia. Ini Pak. Terus masak, terus Ya, siap. siap. Lanjut kita sambung masakan ayam versi. Nah, kita masukkan ke tepung. Di sini. Kalau sudah kering, kalau sudah pakai tepung harus pakai sarung tangan teman-teman ya. Kita baluri seperti ini. Sorry teman-teman, saya lupa kasih garam. Masukkan garam ke tepung, nah, supaya ada rasa garam-garam dia. Sudah itu masukkan ke dalam air sejuk, air dingin biasa. Sudah itu seperti ini kita keringkan, masukkan lagi, gaul-gaul lagi. Kalau orang lain saya tengok buat dia 2 kali rendam, kalau saya 1 kali saja. Dan sotong pun lebih sedap. Oke, minyak sudah panas. Jangan terlalu besar, nanti dia dalam tak masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, tinggal tunggu. Oke, sudah masak. Mantap.
Sudah masak. Makin habis aja. Ini dia jadinya. Sudah masak, guys. Ini dia jadinya. Iya. Oke, coba. Ya guys, udah masak. Guys, tolong support ya guys. Jangan lupa subscribe, like, comment, share channel Ipul Tomyam teman-teman ya. Terima kasih banyak teman-teman yang sudah menonton video saya. Tunggu video selanjutnya ya teman-teman. Terima kasih teman-teman. Assalamualaikum. Bye bye.